Iko SKR rail station sapaika. Ta bono gori reklang na yang tui. Tho baba tho. Kira tata khailai number thanai num bazar thanai tata ay ya kali basa tata num bazar thanai main road gana sapai kya tabok gari kalai senai ta jeng ancarai chicken bai ancarai kusu bai ang tabok main road gana sapai ko tola main road ke tabok gari kalai senai ta bazar thangnan bagai ration bo kisa hamna nango peba sa drama pheketa hengka sargi phaima kamu sarik dik hengka bo dele wati phayo hengka ba eko menut malaika tabok jeng bazar thanglai sinai ta. Hello guys, ani tarai chicken bai jeng tone bazar thanglai mani eko bazar thangai eko phirogai phaimani abokai am khatabok eko par jeng an tarai hengka tuktuk no bisa hamjago auto roke kaya phong hengka thangporo bo tuktuk bana mathango phaiboro tuktuk bana kanai changke tuktuk kar matu hengka tabok noro naina di tuktuk bai an tarai phaimani tabok jeng thangoi tongo nogo bazarni. Apa tambo? Jauh bukai, jauh ke tambo apa? Biskut. Ansara na. Kalai.